Makkeda ketika masuk masjid, waktu yang tersisa hanya bisa melaksanakan dua rakaat salat sunnah. Manakah yang didahulukan, qabliyah atau tahiyatul masjid? Ya. Perluki mappaharu tujunna iye masalae, makkeda iyaro napakkelori haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melarang kita duduk sebelum melaksanakan tahiyatul masjid, bettuanna sempajang apa saja, salat apa saja yang kita laksanakan ketika masuk masjid itu direkenni sebagai tahiyatul masjid. Narekko kame'ni nasitujuangi pas melaksanakan salat fardu, itu juga termasuk tahiyatul masjid. Kalau kita hanya sempat melaksanakan qabliyah, ya, itu juga terhitung sebagai tahiyatul masjid. Jadi intinya, salat apa saja yang kita laksanakan ketika masuk masjid, itu sudah dianggap sebagai tahiyah, sebagai penghormatan, penghargaan, pemuliaan terhadap masjid. Ya, jadi narekko iye pakkutanata, cukup kita melaksanakan dua rakaat salat sunnah, insya Allah tama toni tu ri appalanna salat tahiyatul masjid, wallahu a'lam.